menggunakan ayat Quran untuk kepentingan diri, dunia, tafsiran dibuat untuk sepenuhnya hanya mengikut hawa nafsu dan akal semata. Man talaba ilman, sesiapa sahaja yang mencari ilmu, liyumari bihil ulama, hanya untuk mendebat para ulama, waliyujari bihis sufaha, untuk membodoh-bodohi orang yang jahil, dungu, lam yajid irfal jannah, tak mencium bau surga. Bukan tak masuk surga, bau surga pun tak dia cium. Maka selalu saya mohon doa kepada jamaah, kepada tuan, kepada puan, termasuk puan muslimat, pada tazkirah doa Masjid Ibnu Abbas, doakan supaya Ustaz Abdul Somad memang diridai Allah dan mati husnul khatimah. Jangan sekarang, kita masih ada tazkirah hingga 20 hari bulan Februari lagi. Jadi tak boleh kita gunakan ayatnya mengikut hawa nafsu. Tak boleh kita pakai ini untuk yang tidak-tidak. Mesti lillahi ta'ala. Ustaz Abdul Somad, boleh kami jemput ini ke negeri kami begini-begini? Mohon maaf, saya dah ada janji di Masjid Ibnu Abbas. Masjid Ibnu Abbas tu kecil je, banyak ustaz lain boleh, tempat kami tak. Saya dari dulu ke Kuala Lumpur setahun sekali saja, semuanya melalui Pak Cik Razak. Saya tak tahu menau, nak masjid kecil, nak surau, nak ada kekuasaan, nak orang biasa. Karena yang kita sampaikan ini kalam Allah, yang kita sampaikan ni hadis-hadis Rasulullah SAW, yang kita pijak ni bumi Allah, kita hidup pun kerana Allah. Kenapa kita main-mainkan ini? Ini jangan bermain-main. Ini kuasa Allah. Memainkan kuasa Allah, Allah akan hukum kita. Na'udzubillah. Apa persiapan yang patut kita lakukan agar kita dapat menerima buku catatan amalan kita dengan tangan kanan? Fa'amma man utiya kitabahu biyaminih, sesiapa saja yang diberi buku catatan amal dari sebelah kanan, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, maka hisabnya akan mudah. Apa yang boleh kita lakukan? Faman kana yarju liqa'a rabbih, sesiapa yang berharap berjumpa dengan Allah, dua saja yang akan kita bawa. Falyamal amalan salihah, beramal soleh, wala yusyrik biibadati rabbih ahada, jangan syirik. Tak ada guna banyak amal soleh, haji ke Makkah, pergi umrah, berzikir rajin, tapi syirik. Dulu masa kami belajar kat Kaherah, musim haji pergi ke Makkah. Sampai di Makkah, macam-macam jumpa jamaah haji. Awak belajar dari Kaherah? Ya makcik. Boleh bawa ke makcik ke tempat nak beli tempat celak, nak beli ini tak? Boleh. Dah tempat celak udah, ini udah mangkuk kuning udah. Apa lagi yang belum? Batu cincin belum. Ni kecil, ada batu sebesar telur angsa. Tak adalah yang makcik nak cari. Makcik nak cari batu apa? Yang boleh lariskan dagangan. Sudah rusak tauhid, syirik. Makna syirik itu apa? Meyakini ada kuasa lain daripada kuasa Allah. Bomoh, meminta kepada dukun, minta kepada orang berkawan dengan jin. Buka surat Al-Jin juzuk 29. Apa kata Allah Ta'ala? Fariqum rijalum minal insi, ada beberapa orang lelaki, ya'udhuna birijalim minal jin, mereka minta bantuan pertolongan jin. Hai jin, segala jin hantu, segala hantu tolong. Na'udzubillah, syirik. Maka kita kalau ingin dapat buku catatan amal baik, dua saja, amal saleh, jangan syirik. Bolehkah seorang mengamalkan surah Al-Fatihah untuk dijadikan amalan setiap malam 100 kali, mendapat keizinan daripada orang-orang alim? Sahabat Nabi sembahyang dari Isya sampai subuh, ayatnya dia tak ulang, ayatnya dia tak ubah. Qul huwallah. Nama dia Qatadah bin Nu'man. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Selepas itu dia baca lagi qul huwallah sampai subuh. Lalu kemudian pagi sahabat Nabi datang mengadu report kepada Nabi. Ya Rasulullah, ya itu Qatadah malam tadi aku dengar sembahyang dari isyak sampai subuh, ayat dia tak ubah, qul huwallah, tak ganti-ganti, tak tukar-tukar, qul huwallah, qul huwallah, qul huwallah. Apakah Nabi marah? Apakah kata Nabi, aku tak ada suruh bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah? Apa kata Nabi? Innaha la ta'dilu thulutsal Qur'an. Sesungguhnya membaca qul huwallah satu kali sama dengan sepertiga Al-Quran, maka dia baca 3 kali seperti khatam Quran, dia baca berkali-kali amat sangat baik. Itulah dalil boleh mengulang-ulang bacaan beberapa kali. Nak dia buat 100, nak dia buat 1000. Bagaimana dengan orang yang berzikir 1000? Dia buat tasbih 1000, dia petik subhanallah, subhanallah, subhanallah. Abu Hurairah sebelum tidur malam dia petik tasbih dia alfa uqdah, 1000, alfani 2, alfa uqdah 2000 simpul. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maka dia baca tak boleh 100, bila 100 bid'ah, 101 boleh baca banyak-banyak. Lepas itu bertawassul kepada Allah. Ya Allah, berkat bacaan Al-Fatihah ini mudahkan segala urusan anakku, mudahkan segala urusan kami, jadikan dia anak yang berbakti, beramal soleh. Banyak-banyak doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal musyrikin. Sesungguhnya Nabi Ibrahim adalah merupakan suatu umat. Dia ummatan qanitan, beribadah kepada Allah, berdiri teguh di atas dasar tauhid, hanifan walam yakum minal musyrikin, dan dia bukan orang musyrik. Bagaimana kita nak buat untuk kita jadi macam Nabi Ibrahim alaihissalam? Ucapan yang kita cakap dalam sembahyang itu cakap Nabi Ibrahim. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Itulah isi ayat surah An-Nahl 120 ini. Hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Hanifan walam yaku minal musyrikin. Apa yang dialami Nabi Ibrahim alaihissalam? Pertama, Nabi Ibrahim bersandar kepada ayah. Nama ayahnya Azar. Tapi ayah pun tak boleh tempat bersandar kerana ayah penyembah berhala. Bersandar kepada penduduk Babilonia, ternyata pun tak boleh kerana penduduk Babilonia menyembah berhala. Bersandar kepada istri pun juga tak boleh kerana istri yang diharapkan tak punya anak sampai umur Ibrahim 99 tahun, barulah Sarah melahirkan anak itu bernama Ishak. Bersandar kepada anak, jangan, kerana Allah memerintahkan anak yang kau sayang bernama Ismail. Ismail lahir umur Ibrahim 86 tahun. Kata Allah, hantar anakmu itu ke Makkah dan engkau balik ke Palestin 1500 km. Lalu Allah ingin Ibrahim tidak bersandar kepada apapun kecuali hanya kepada Allah. Jadi kalau kita ingin nak macam Nabi Ibrahim, bukan berarti selepas ini puan tinggalkan laki, tinggalkan anak. Jangan gantungkan hati. Sayang boleh, tapi sayang sampai tak beramal jangan. Habis waktu. Surah Qaf ayat 16. Dan kami lebih dekat daripada urat leher dia. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Kami tahu apa yang berbisik-bisik dalam diri, dalam hati, dalam kepala, dalam otak dia. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kerana kami lebih dekat daripada urat leher dia. Oh, kalau begitu Tuhan tu di dalam lah. Tapi dalam ayat yang lain, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas aras.
Kalau begitu dia di dalam, lepas tu dia naik ke atas. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia bersama kamu dimanapun kamu berada. Ini semua ayat namanya ayat mutasyabihat. Tidak boleh difahami menurut teksnya, tapi mengikut pemahaman ulama. Apa makna ini? Jangan dipahami secara teks, secara nas. Seorang suami berkata kepada istrinya, apa kata dia? Kan ku nanti kau 1000 tahun lamanya. Bila istrinya berpahaman teks, nas, dia akan cakap, abang dah gila ke? 1000 tahun, 60 aja dah batuk. Kira-kira apa makna 1000 tahun itu? Lama. Itu makna 1000 tahun. Begitu juga dengan ini. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami lebih daripada urat leher. Allah ingin mengatakan bahwa aku dekat. Itu makna yang diinginkan. Bertanam tebu di tepi bibir. Mana mungkin tebu tanam tepi bibir? Apa makna? Cakap terlampau manis. Itu makna ibarah. Ada makna di balik itu. Itu namanya takwil. Apa itu takwil? Memahami makna zahir yang dialihkan kepada makna kinayah. Yang dimaksudkan bukan zahirnya, tapi ada makna di balik itu. Yang dimaksudnya adalah bahwa Allah itu dekat dengan kita. Maka ulama memberikan jauh tak berjarak, dekat tak bersentuh. Laisa kamislihi syai'un wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itulah Allah Subhanahu wa taala. Ustaz Abdul Somad, jika benar hidup dan mati kerana Allah, mengapa masih ramai yang merasa sedih bila amalnya tak dipandang oleh manusia? Dia belum ikut tazkirah duha Muslimat Ibnu Abbas. Memang pada tahap awal orang beramal ini ingin dapat pahala. Ustaz, bila saya dapat salat duha, pahalanya apa? Bila saya berzikir 100 kali, saya dapat apa? Macam budak kecil. Pergi buat tulis yang tadi cikgu suruh, saya dapat apa? Tapi lama-lama bila dia dah dewasa, dia dah berfikir, dia pun tak lagi minta kerana dia ingin membalas budi baik orang tua. Dia dah berfikir. Jadi bila ada orang sikit-sikit tanya pahala, Ustaz bila buat ni apa pahala? Itu budak kecil lagi. Bukan umur dia kecil, ilmu dia kecil. Orang kalau dah tak sanggup rasa nak minta balasan, bagaimana kita nak minta balas pada Allah? Hembusan nafas dari Allah, paru-paru dari Allah, detak jantung dari Allah, ingin minta balasan dari Allah. Maka kita serah kepada Allah. Sembahyang cuma 5 kali, subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak, 5 minit, 25 minit sehari semalam. Nak masuk ke surga, khalidina fiha abada. Maka orang yang dah sampai pada tingkat merasa diri tak ada apa-apa, amalku ni tak membuat aku masuk surga. Apa kata dia? Ilahi las tulil firdausi ahla. Ilahi ya Allah, las tulil firdausi ahla. Aku tak sesuai, tak cocok, tak pantas, tak layak aku masuk dalam surga ya Allah. Macam mana kita nak masuk surga? Lebih banyak sembang daripada zikir. Macam mana nak masuk surga? Lebih banyak WhatsApp, Instagram, FB daripada buka Quran. Tapi kita masuk surga ni kerana apa? Kerana rahmat Allah. La yadkhulul jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan kerana amal kamu. Lalu kami masuk surga ni kerana apa ya Allah? Illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih, kerana rahmat Allah. Itulah maka selepas kita minta hapus dosa, kita minta rahmat. Rabbil firli warhamni. Untuk orang mati begitu juga. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Untuk orang yang hidup begitu juga. Assalamualaikum warahmatullah. Puan dah dapat rahmat, alhamdulillah saya dah dapat rahmat. Macam mana tahu? Nama laki dia Rahmat. Pakcik Rahmat. Begitulah orang tua dulu saking ingin anak dapat rahmat, dia bagi nama. Siapa nama anak awak? Rahmat. Masya Allah.
Ustaz Abdul Somad, jika yang bekerja mengharapkan gaji upah seperti mengajar, mengaji Quran, mendapat uang, masihkah dia disebut merebut hasil amal pahala di akhirat? Nampaknya ni nak menyindir saya. Ikutlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang tak pernah mengambil upah daripada apapun. Qul la as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa 'ala Allah, balasan daripada Allah semata. Saya nak minta qalam, pena, pinjam kejap. Saya nak tuliskan berapa upah Nabi Muhammad SAW bagi orang. Nabi SAW pada masa perang Badar, dia mendapatkan la taqillu an khamsina alfi dinarin, 50.000 keping dinar. Dinar bukan ringgit, dinar duit emas. Sekeping dinar beratnya 4,25 gram. Hitung sendirilah. 4,25 gram, 50.000 keping. Berapa kilo emas itu? Lepas itu hitung ringgit. Saya sebab pertanyaan ni tak tahu dari awal, saya tak tahu pula berapa harga emas di Kuala Lumpur. Tapi puan yang paling tahu. Memang sesuai pertanyaan ini untuk perempuan, kerana puan paling tahu harga emas sekarang ni. Cara nak mengira, hitung kira mudah saja. 4,25 gram kali 50.000 keping. Berapa itu? Nabi Muhammad dapat berapa? Wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa inna lillahi khumusahu. Khumus itu 20%. 20% untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya saja bila ada orang mengatakan Nabi tak ada ambil apa-apa, ni khumus 50% untuk Nabi, tapi dia tak pakai. Jadi bila ada cikgu, khatib, guru mengaji ambil, dia dibagi daripada mana? Baitul mal. Isi baitul mal itu apa? Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Imam Masjidil Haram Syekh Abdul Rahman Sudais, berapa kerajaan Saudi Arabia bagi? Apakah dia tetap dapat pahala? Itulah hebatnya mereka. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, jadi negara, kerajaan tetap memberikan. Bahwa ada masyarakat yang memberikan, ya. Ustaz Abdul Somad, bagaimana cara menarik orang ramai untuk hadir ke majlis ilmu? Oh, ini pertanyaan membazir. Untuk apa kita bahaskan? Masjid Ibnu Abbas hingga penuh, sesak sampai ke tepi jalan. Kenapa orang ramai? Semuanya kerana tajuk hablum, tajuk wa mahyaya wa mamati lillah. Tapi kadang orang hanya pilih-pilih ustaz tertentu sahaja. Zurghiban tasdad hubban. Jarang-jarang berjumpa, kasih sayang akan datang. Kenapa ramai jamaah? Saya ke Kuala Lumpur setahun sekali. Ustaz-ustaz di Kuala Lumpur jumpa tiap-tiap hari. Oleh sebab itu, mungkin sebab itu juga. Tapi yang lain daripada itu adalah kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita dalam segala hal semua macam tangan. Ada tinggi, ada pendek, ada rendah, ada tinggi, ada gemuk, ada masalah rezeki. Begitu juga. Ada kaya, ada sedang, ada bawah. Masalah rupa begitu juga. Ada cantik, ada agak cantik, ada kurang cantik. Jangan sebut buruk, kurang cantik. Masalah pandai begitu juga. Sangat pandai, kurang pandai. Jangan sebut bodoh, agak tak pandai. Begitu juga dalam masalahnya. Ada ustaz yang ramai, Ustaz Azhar Idrus ramai, Ustaz Kazim ramai, Ustaz Fulan ramai. Tapi tapi apakah itu menunjukkan dakwah diterima? Belum tentu. Apa itu dakwah? Ada perubahan.
Lepas tazkirah berubah. Sebelumnya lidah dia kasar, nak caci maki orang. Lepas tu dia lembut. Ya. Awak diam je dari tadi. Ya. Sebab tazkirah? Enggak, sakit mulut. Itu bukan kerana tazkirah. Jadi jangan sangka ramai berarti tazkirah itu dah berhasil. Belum tentu. Tanda orang berhasil tazkirah adalah bila ada perubahan dalam sifat sikap kita. Dulu saya berat nak sembahyang ni ustaz, tapi dah dengar tazkirah ustaz, lebih berat. Oh, berarti Ustaz Somad tak betul. Sekarang ini telah tersebar tentang fahaman liberal dan fahaman plural. Jika fahaman ini berlaku kepada pemimpin negara, kita sebagai rakyat adakah wajib taat? Ati Allah, taatlah kepada Allah. Wa ati'ur Rasul, taatlah kepada Rasul. Wa ulil amri, taatlah kepada uli orang. Amri, orang yang mengurus urusan kita. Ada orang kita pilih kerana kita tak mampu mengurus urusan orang banyak, maka kita pilih satu orang untuk mengurus urusan kita. Orang yang kita pilih untuk mengurus urusan kita, itulah dia ulil amri. Zaman dulu berbaiat, ubayyuka alal kitab wa sunnah, aku berbaiat kepada engkau untuk mengikut bila engkau sesuai Quran dan sunnah. Ati Allah wa ati'ur Rasul wa ulil amri. Tapi jangan lupa baca ayat sebelum itu. Apa ayatnya? Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanat. Allah memerintahkan kamu untuk menunaikan amanah ila ahliha. Wa idza hakamtum bainan nas, bila engkau menetapkan suatu hukum, antahkumu bil adli, adalah engkau berhukum dengan adil. Selepas ayat ini barulah masuk ayat ati Allah wa ati'ur Rasul wa ulil amri. Tengok ayat ini, ati Allah wa ati'ur Rasul wa ulil amri. Kenapa ati'u hanya 2 kali? Mestinya 3 kali. Ati Allah wa ati'ur Rasul wa ati'u ulil amri. Kenapa ati'u hanya 2 kali? Ati Allah wa ati'ur Rasul, tak ada ati'u pada ulil amri. Kata ahli tafsir, ikutilah ulil amri yang ati Allah dan ati'ur Rasul. Ikutlah pada ulil amri yang taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Wa in ta'ammara alaikum abdun, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'ah. Aku pesankan kepada kamu supaya takut kepada Allah, as-sam'i, dengar baik-baik, wat-ta'ah, taat. Wa in ta'ammara alaikum abdun habasyun, walaupun pemimpin kamu itu seorang hamba sahaya, maka kamu mesti patuh dan taat betul. Jangan guna hadis ini untuk taat buta, karena ada hadis yang lain, man ra'a minkum munkaran, sesiapa sahaja yang menengok kemungkaran, falyughayyirhu biyadihi, rubah dengan tangan, faidza yastati, kalau tak sanggup dengan tangan, berlisani dengan lidah, faidza yastati, kalau tidak sanggup dengan lidah, fabiqalbi dengan hati. Tapi jangan lupa, saya pilih dengan hati. Kenapa kamu pilih level paling bawah dengan hati? Manakala nikmat ingin nikmat yang paling kuat, kereta paling cepat, rumah paling kuat, kenapa masalah iman pilih yang paling lemah? Tengok ujung hadis itu, wadzalika al-aful iman. Orang yang memilih dengan hati, padahal dia sanggup dengan tangan dan lidah, tapi dia diam. As-sakitu 'anil haq syaitan akhras. Orang yang diam melihat kebatilan, dia adalah syaitan yang bisu. Kata Imam Abu Ali Ad-Daqaq, yang diambil pendapat ini oleh Imam An-Nawawi. Abu Ali Ad-Daqaq berkata, as-syaitan akhras. Orang yang diam melihat kebatilan adalah setan yang bisu. Khamar batil,
Tidak ada batil, tidak ada batil di atas batil. Apa itu? Mengatakan semua agama benar, pluralisme, mengatakan semua agama benar, tiada beza antara Islam dengan yang lain. Kita diajarkan inna dina indallahil Islam, agama yang diridhai Allah Islam. Wa man yabtaghi ghairal Islam dina, sesiapa saja yang mencari agama selain daripada Islam, falan yuqbal minhu. Bukan fala, tapi digunakan kata lan, falan yuqbal minhu. Dia di akhirat tidak akan diterima. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Di akhirat dia akan termasuk orang yang rugi. Murtazilun, orang-orang yang mencari makan dengan ayat, orang-orang yang mencari rezeki perut sejengkal dengan fatwa, dengan pendapat, maka mengkelirukan dengan ayat berdalil innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiin, orang beriman, orang Nasrani, orang sabiin, mereka semuanya akan masuk surga. La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Mereka semuanya akan masuk surga. Inilah ayat pluralisme. Inilah ayat liberalisme. Maka semua asal baik dia akan masuk surga. Agama tidak perlu akidah. Yang penting baik saja. Baik, sopan, santun, berakhlak, maka dia masuk surga. Di ayatnya, innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ini ayat betul. Ayat tidak salah. Yang salah adalah penafsiran terhadap ayat ini. Ayat ini bila ini ayat sebelum datang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi manakala dia sudah datanglah kaum Kristian dari Najran. Najran itu letaknya di Yaman sekarang. Orang Najran datang ke Masjid Nabawi ingin menanyakan bagaimana kedudukan Isa, apakah dia itu Tuhan. Turunlah surat Ali Imran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Al keluarga Ali Imran, keluarga Imran. Siapa itu keluarga Imran? Imran punya istri bernama Hanna. Hanna hamil melahirkan anak bernama Maryam. Maryam mempunyai anak bernama Isa. Anna punya saudara perempuan menikah dengan Zakaria. Zakaria melahirkan seorang anak lelaki bernama Yahya. Imran, Anna, Maryam, Isa, Zakaria, Yahya. Ini yang disebut dengan Ali Imran. Baca tafsir Ibnu Katsir, muqaddimah tentang surat Ali Imran. Itu adalah dialog, itu adalah hiwar, pembicaraan agama. Apakah Nabi Muhammad SAW manakala datang orang Najran, wahai Muhammad, bagaimana kedudukan Isa? Apakah Nabi berkata, kamu benar, kami benar, kita sama-sama benar, tak usah kita bahas masalah ini, kita pluralisme di dalam masalah ini? Tidak. Nabi menjelaskan Isa seperti yang disebutkan 2 surah disebutkan dalam Al-Quran khusus untuk Nabi Isa. Satu dengan nama datuknya Ali Imran, satu dengan nama ibunya, bundanya, maknya. Itulah dia surah Maryam selepas surah Al-Kahfi. Apa maknanya? Bila kita mampu untuk berdebat seperti Zakir Naik, mampu berdebat seperti Ahmed Derat, mampu Zakir Naik. Zakir Naik punya guru Ahmed Derat. Ahmed Derat kenapa hebat berdebat? Ahmed Derat membaca kitab berjudul Izharul Haq. Izharul Haq ditulis
oleh ulama India yang dikejar-kejar oleh British, lari ke Makkah Al-Mukarramah, bernama Rahmatullah Al-Hindi. Rahmatullah Al-Hindi menulis kitab Izharul Haq. Izharul Haq disimpan di dalam peti oleh ayah Ahmad Dedan. Mereka orang India yang merantau ke Durban, Afrika Selatan, sampai di Durban. Itu para pendiri datang setiap hari mengajak mereka untuk masuk agama Kristen. Ayolah masuk ke dalam agama kami, tinggalkan agama Islam. Kamu menjual garam miskin susah, kami akan berikan uang. Setiap hari diajak. Maka Ahmad Dedan yang masuk itu menjaga jualan garam ayahnya, merasa marah dalam hatinya. Maka dia buka almari ayahnya, dia tengok ada kitab Izharul Haq, dia baca kitab itu, dia hafaz kitab itu, dia menguasai kitab itu. Ternyata kitab itu ditulis oleh seorang ulama yang ahli debat. Wajadilhum billati hi ahsan. Kalau kamu mampu berdebat, debat mereka. Seperti hebatnya Zakir Naik, Ahmad Dedan, dan Ayat Rahmatullah Al-Hindi. Tapi kamu bila tidak mampu, diam. Bila mampu berdebat, debat. Bila tak mampu, diam. Diamnya kamu itu pun setan akhras. Apalagi kalau sampai mempersetujui, tidak perlu kita debat, tidak perlu, yang penting kita sama. Engkau sama, kami pun sama. Kalau sama, kenapa Nabi berkirim surat kepada Raja Rom? Raja Rom, Kaisar, dikirim surat dari Nabi SAW. Aslim taslam, masuk Islamlah engkau akan selamat. Wa illa, kalau kau tidak masuk Islam, fa'alaika dzambul arisiyin, maka semua dosa orang Europe engkau yang akan menanggungnya. Nabi kirim surat, dibawa surat itu oleh Hatib bin Abi Balta'ah. Hatib bin Abi Balta'ah membawa surat, dipukul ombak, dihembas gelombang sampai ke Alexandria, 200 km dari Kahira. Surat itu dibaca oleh Muqawqis. Salamun ala man ittaba'al huda, keselamatan bagi orang yang mengikut hidayah. Muqawqis tersentuh membaca surat Nabi Muhammad SAW. Dikirim hadiah, dikirim asal berbah madu kiriman Muqawqis itu diminum Nabi. Dia kirim kain putih itu disimpan Nabi. Dia kirim perempuan 2 orang, satu perempuan bernama Maria Al-Qibtiyah. Dari Maria Al-Qibtiyah itu lagi mendapat anak lelaki bernama Ibrahim, meninggal 18 bulan, dimakamkan di pemakaman kuburan Baqi di samping Masjid Nabawi. Adik daripada Maria Al-Qibtiyah menikah dengan sahabat Nabi, penyair Nabi yang mewakilkan semangat jihad, bernama Hasan bin Sabit. Apa yang ingin saya sampaikan, bahwa Nabi tidak berpaham pluralisme, liberalisme. Seandainya Nabi berpaham pluralisme, tentu Nabi akan berkata, wahai Kaisar, engkau benar. Wahai Kisra, engkau benar. Wahai penguasa Mesir, Muqawqis, engkau benar. Semuanya benar, tak perlu dipermasalahkan. Tapi Nabi berkirim surat kepada mereka. Justru engkau, wahai ulil amri yang punya kuasa, kirim surat, ajak supaya masuk ke dalam dakwah Islam. Kalau kami ustaz berdakwah hanya di masjid saja, orang yang punya kekuasaan tulis surat dakwah Islam. Aslim, buat surat aslim taslam. Wahai Donald Trump, aslim taslam. Wa illa fa'alaika dzambul amrikiyin. Itulah dakwah. Ud'u ila sabil rabbik, ajak orang ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayangkan kalau surat itu dikirim, dibaca, terbuka pintu hatinya, dapat hidayah. Begitu dulu yang dirasakan oleh Raja Kaisar. Tapi manakala dia akan bersyahadat, dia masuk Islam, dia dengar
menteri-menteri dia ribut semuanya, berkecamuk, dia pun takut hilang kekuasaan, dia pun tak jadi bersyahadat. Sebenarnya hati dia lembut, hati kaisar lembut. Dia ambil kotak kayu, dia simpan surat Nabi Muhammad SAW, dan kemudian dia bagi minyak wangi kerana dia menghormati Nabi. Yang kasar itu adalah Raja Persia. Dia kuyak-kuyak surat Nabi, dan berita itu disampaikan kepada baginda, ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, surat engkau dikuyak-kuyak oleh Syahid Shah, Raja Persia. Apa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Allah pun akan masak Allah imaratahu. Allah akan mengkuyak-kuyak, Allah akan menghancurkan kekuasaannya. Alhamdulillah, sampai hari ini negeri itu tidak lagi ada kerana bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa pandangan Ustaz mengenai remaja kini yang sering remaja? Sebenarnya pertanyaan ini salah alamat, sebab saya ini dai Nusantara, sedangkan yang masalah remaja ini mestinya ditanyakan kepada ikon anak muda. Tapi karena saya diminta, saya jawab juga. Yang sering menggunakan istilah kapal Islamik. Kapal Islamik, berdua-duaan tapi Islamik. Orang yang berkata ada kapal Islamik itu sama, berdua-duaan tak mahram tapi Islamik, itu sama dengan kita ropak khamar Islamik, dadah Islamik. Haram dadah nikah, ini Islami. Allah membarik lana bima razaqtana. Mana boleh? La talbisul haqqa bil batil. Jangan kau campur aduk yang hak dengan yang batil. Bahwa anak gadis orang berdua-duaan. Apa berdua-duaan nih? Ini haram. Ini kapal Islamik. Kenapa? Kami sebelum pergi tadi baca doa dulu, Bismillah. Selepas itu pula kami berdua-duaan ini kami jaga baik-baik. Kami tak ada panggil-panggil sayang. Kami memanggil ya Ati ya Ukti. Bulan kedua ya Ati ya Ukti. Bulan ketiga ya almarhum ya almarhumah. Jangan. Manis tata'amikumul ba'an. Wahai pemuda-pemuda, siapa di antara kamu yang mampu menikah, falyatazawwaj, menikahlah. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Menikah itu menjaga mata, menjaga kemaluan. Faman lam yastati', sesiapa yang tak mampu, fa alaihi bisawm, banyak-banyak puasa sunat. Fa innahu lahu wijah, karena puasa itu menjadi obat baginya. Wahai ayahanda, wahai ibunda, nikahkan anak lajang anak gadismu. Jangan buat mahar mahal-mahal. Bila mahar mahal, maka zina murah. Bila ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Bila datang lelaki meminang anakmu, meminang cucumu, meminang adikmu, meminang kemanakanmu, fazawwijuhu, nikahkan. Baik agamanya, baik akhlaknya, nikahkan. Illa taf'alu, kalau tidak kamu lakukan, takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'azim, akan terjadi fitnah yang besar dan akan terjadi kerosakan yang amat sangat luas. Ini mesti kita jaga. Kalau tidak, na'udzubillah, la ta'murunna bil ma'ruf, ajak orang buat baik, wa la tanhauna 'anil munkar, larang orang berbuat munkar. La tattabi'u khutuwatis syaitan, jangan ikut langkah-langkah syaitan. Syaitan tidak pernah mengajak terus
tapi dia buat langkah 1, langkah 2, langkah 3, dia bisikkan engkau ini baik, tapi ini haram. Ini sebenarnya tak haram, ini Islami, makruh hadis ini. Na'udzubillah, jangan kita terjebak pada jerat-jerat syaitan. 1. Kebiasaan bila sedang sakit atau menghadapi musibah, kita akan ke dokter atau bobo. Bobo Islami. Sebagai ikhtiar kita untuk sehat. Soalnya bila mana kita hendak membedakan antara perawat atau bobo tadi menggunakan kaidah perawatan yang betul-betul berlandaskan Islam atau tidak, agar kita yang menggunakan khidmatnya itu tidak terjebak dalam perkara yang bertentangan dengan ajaran Islam. Ustaz, dia sakit, dia mesti ada ikhtiar. Itu bukan Jabariyah. Jabariyah tak ada ikhtiar. Sakit diam, awak tak berubat, tak tunggu mati ya. Itu Jabariyah. Sedangkan Ahli Sunnah wal Jamaah ada ikhtiar. Tadau, berobatlah kamu. Likulli da'in dawa, setiap penyakit ada obatnya. Tadau, berobatlah kamu. Nabi bila ada sahabat sakit, dia suruh pergi pada Haris bin Kaldah. Haris bin Kaldah ini seorang doktor perubatan. Dia daripada Jandi Sabur di Persia, balik ke Makkah. Itu menunjukkan zaman Nabi dah ada dokter. Adapun membacakan ayat pada air, maka ruqyah ini cara pengobatan yang lain. Ada 3 cara. Pertama dokter, yang kedua herbal, tanam-tanaman. Apa dia? Maka kata Nabi, al-habbatus sauda syifa'un min kulli da'. Habba sauda obat dari segala macam penyakit, kecuali tua, kecuali mati. Itu yang tak ada ubat. Lain daripada itu boleh. Sesuatu kita berubat dengan 3. Dokter perubatan, kemudian habba sauda herbal. Alaikum bisifah ini, hendaklah kamu berobat dengan 2. Al-asal wal Quran, mandi. Lalu kemudian pula dengan ruqyah syar'iyah. Datang sahabat Nabi, datang, ya Rasulullah, aku pergi kepada suatu suku, lalu kemudian orang kepala suku minta ubat, tapi kemudian kami tidak, kami bacakan Al-Fatihah, bacakan ayat-ayat Al-Mu'awwidhataini, Qul Falaq, Qul Nas, lalu kemudian sihatlah dia. Lalu kemudian dia berikan kami 30 ekor kambing. Apakah halal kambing itu ya Rasulullah? Kata Nabi, ambillah. Itulah dalil boleh ruqyah dengan ayat-ayat Al-Quran, dan boleh pula mengambil upah daripada ruqyah. 3 ini boleh. Kenapa ketika berobat kepada dokter perubatan boleh? Kenapa kepada bomoh tak boleh? Padahal sama-sama memberikan ubat. Yang ini dia bagi ubat, yang ini pun bagi ubat, yang ini pun sehat, yang ini pun sehat. Kenapa ini boleh, ini tak boleh? Kerana dokter obat dia logik. Obat dokter itu logik menurut ilmu medikal. Bila dia tengok logik, maka obat ini mengena pada darah, mengena pada jantung, mengena pada mata, maka obat dia logik. Obat ini tak. Dia masukkan batu, dihembus-hembus, sehat. Tak logik. Kenapa boleh? Kerana dia meminta kepada syaitan. Buka surat Al-Jin juzuk 29. Rijalun minal insi, ada sekelompok manusia ya'uduna birijalin minal jinni, mereka meminta kepada jin. Syaitan ini terima berdak. Syaitan mengalir dalam aliran darah. Dulu syaitan mengalir dalam aliran darah. Sekarang di dalam aliran kehebat belum ada. Dia mengambil pertolongan daripada syaitan. Apa beza syaitan, jin,
itu iblis. Alladzi waswisu fi sudurin nas minal jin wa ma khalaqatul jin. Makhluk Allah ini tak banyak, cuma ada kita dan jin. Jin ini terbagi dua. Inna minnal muslimun, kami ini ada jin muslim. Wa minnal qasitun, ada jin kafir. Jadi jin tadi, komuniti jin ada dua, jin Islam, jin kafir. Jin kafir tadi lah setan. Lalu kemudian induk daripada setan itulah dia iblis. Maka iblis cuma satu. Kalau setan banyak, satu setan, dua syaitanani, tiga syayatin. Kalau iblis tak ada iblis satu, iblis dua, iblis tiga. Iblis satu saja kena hidup. Yang tak mati-mati itu iblis, karena dia minta kepada Allah, "Audzirni ila yaumi yub'atsun." Beri aku umur panjang sampai nanti. Innaka minal munzarin. Engkau aku beri masa panjang. Jadi kenapa bohong tak boleh? Kerana dia meminta kepada setan. Dukun, semua dukun minta kepada setan. Maka jangan sampai minta kepada setan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.